Kerera aba advocate be High Court ya Kenya, inche Morara, Zelma Bonuke, Arati, Steve Okemwa na Omandi aba advocate twarenge ecourt, aba abakianda basomerwe amashtaka buna mba mbabete ogosa gokusanyika ase ogotabwati richiko naende gokora amaandamano ase omochie obosongo. Abakianda babere na abasikari b'ecounty ya Kisii, oyomo n'Evans na Geoffrey, babwatetwe bare ase egasi naende barusia ebibande biabo ase ecourt koorokia buna barabwo nabaafisa b'eserekari naende bagokorera eserekari ya Kisii County, lakini ekero babwatetwe igo batebetwe buna nabwo bagokora oshirika yogosaria yokoiyeria eserekari. Omonyagetari bw'amaiso bw'enyagetari ya Ramu, na oyomo obo oyobwatetwe orenge korwa bwoye gocha ase egasi yaye chinsa chia mogaso. Abanafunzi babere b'esukuru ya Kisii University nabarobwo mbabwatetwe, babere bonsi bagokora chiscience, oyomo agokora laboratory medicine na oyonde agokora microbiology. Abande barenge omonto o bodaboda na omwananchi bande bare gotara ase omochie o bosongo. Aba advocate aba bare motwe yaino mbakora e application motwe ye court ya Chief Magistrate Caroline Ocharo buna aba batigwe ase edhamana kere na abanto bamanyire ase bamenyete naende bamanyire ase bagokora emeremo. E court yancherana ekero nonye prosecution etapinga ayio. Ekoti yarure ecash bail ye chisiringi chilifu isato na omoteneneri oyomo oyobamaete. Igo togosaba buna epolice force mono buna abaafisa aba ba Kisii County Government aba babwatetwe babere ebabwate ebibande naende bagatema gwe identify lakini abasikari bagakana bakabatebia nabo bakobwaterana na abaandamanaji gosaria enibo na koandamana. Igo togosaba ne police force etige kobekwa koretwa siasa etige koretwa ase police force ime. Ko esiasa ebekwe kando na ebitengo bie serikali nario toratware omorembe ase gusii. Aba bande abananchi aba bande babwatire buna abanyagetari omonyagetari oyo Ram Hospital igeko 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 igo igere egento giogoitia sana buna twaikeire engaki abananchi bagotara babwate obosibore bwa ekekatiba lakini babwatwa buna mbare ase amaandamano. Togosaba eserekari amaandamano aya omorembe nancheire ekekatiba. Ekatiba ase ekipengere gia thelathini na tisa igo giancheire ng'a ogotara, movement giancheire ase ekatiba. Tiga twanchere abananchi ba Kenya baegokie nobosibore bw'egekatiba. Mbuya mono.